Recordatorio del día. Tu cuerpo habla. ¿Lo estás escuchando? ¿Sabías que el bruxismo no es una enfermedad, sino un síntoma? Puede ser la forma en que tu cuerpo te dice que algo no está funcionando bien. A veces, el cuerpo habla a través del dolor. Presta atención a esas señales. No se trata solo de tu mandíbula, se trata de ti. Haz tu diagnóstico con odontólogos expertos y certificados en nuestras 45 clínicas dentales Red Salud.